Семён Прокопьевич Кадышевтің пазылған «Алтын Арығ» теен алыптығ нымахтың ӱзігін сірерге толдырып пирер Хакас Республиканың саблығ чайаачызы Олег Чебодаев. Отрывок из сказания «Алтын Арығ», записанный от Семёна Прокопьевича Кадышева, исполняет заслуженный деятель искусств Республики Хакасия Олег Чебодаев. Хан Позырах хадым чон аразында иптіг хылынадыр. Ӧдім ачых ползын, чолым азых ползын. Че. Чир пасти пӱдірде полды, чизі тасти тазырда полды. Чирнің пӧзік ах тасхыллары чирнің ӱстӱнде ах чайлап турдырлар. Чирнің чалбах ағын суғлары ах тасхыллардаң ахлап, ах чазыларны тобырахлап, хара кӱннерде ыылызып, хара кӱннерде солызып турдырлар. суғның хазында. Арғалығ сын алтында аймах кӧп мал оттап турадыр. А Ах талай суғның хазында ізебі чох чон чуртаан. Хадарған кӧп малына оттир от читіспей чатхан, андағ чуртап чатхан чонға чуртабызар чир ас полған. Арғалығ сын кистінде Кирим сын турчадыр, Кирим сын. Ӱстӱнде алты хурлығ хаязы пар. Алты хурлығ хаязы чарып палаңнап турадыр. Пулуттығ чахсы кӱнде пулут орап пирчедір. Хадарған малның ээзі, халых чонның ханы-пигі, алты хулас суғны Ах Сабдар аттығ арығ сіліг Пиҷен Арығ полған. Адыдың хада сыхханда ӱстӱнде улуғы пар. Арығ сіліг хыс кізі, Иҷен Арығ хыс кізі. Алтында кічіглері 6 частығ оол полған. 6 частығ ир чахсызы, арғызына кизер кип сура чох. Аран чула атха одырып, алтанып чӧрерге чӧргелек полған. Хадарғанның хыс кізі санын алып чӧредір, хараа сіліг чонына чарғы салып турадыр. Иргі чылын иртіре ирікпин чуртап турдырлар, чирнің назына сығара чалыхпин чуртап турдырлар. 6 частығ туңмалары аал аралап чададыр, улуғ аалның істінде олғаннарнаң ойнап чададыр. 6 частығ туңмалары арғызына кизер сура чох, алтанып мин чӧрерге ат пірдее сурабаан. Иртен парған хыс чахсызы, арығ сіліг Пиҷен Арығ, ир пол парза, ибіре пайланчададыр. Арғызы пӧзік ах сыннаң Ах Сабдар ат ас тӱсчедір. Сарынын кӧглеп, иніп, сарнап тур. Алтон сӱрмес арға чайылып, арығ сіліг Пиҷен Арығ адазының чуртын махтап, Алғыстап кӧглеп инчелер, иліг сӱрмезі ӧнче айлап, пизебі чох Пиҷен Арығ. Іҷезінің чуртын махтап, иптеп кӧглеп инчелер. Ааллар іле ах сабдар ат, Ах Иб аалына чит турадыр. Аттаң тӱзіп Пиҷен Арығ, адын чітпей алған. Алты-читі айланып, ибзер кір килген. Тӧрге теере кӧглеп киліп, талаан сайбан турадыр. Арығ сіліг Іҷен Арығ алтын столындар турадыр.